Salaamu aleykum. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ko honno maakete ɗon? Boubacar Diallo. Haray ɗon waawi en haalande ko honto wonɗen ɗo? Eyi, ko Kansigira Basin wonɗen. Ok, haray ko honɗum woni annde mon nden ɗo? Menen annde amen nden ɗo ko ɓe société chinois ɓe arɓe ɗo. Ɓe woni ko sonjini en ka quartier amen ɗo, moƴƴa non. Ah, honno ɓe sonjiri on? Aray, si ɓe immike argol e fettingol faya on ka amen ɗo, ɓe ara ɓe raɗo men ka cuuɗi amen, men yalta, ɓe fettina faya on, gaz ngi yana hoore ɓiɓɓe amen ɓe. Men sonji ɗo moƴƴa non. Haray ɗum ko gila honde? Ah, ɗo neeɓi jon nani, ɗum neeɓi ila ɓe jokki ɗum ɗo. Men wulliti ko haa men ronki, naɓi kaydiiji ɗo haa men ronki, men ronki heɓude solution. Ah, ɗum waɗi duuɓi jelu ɓeeno ɗo? Ah, ko hella duuɓi 4 ɗin ni ne jeyi. Si men sonki kadi ɓe no men haray, men yaltay ka amen ɗo, ɓe raɗoto men, ɓe itta men e nder cuuɗi amen, ɓe sofinani men moƴƴa non. Aɗa meɗen tedi autorité wallitagol men yandi. Mi sonjike ɗo. Ok. Ok. On jaarama. Jaarama, je parle. Ko haray, hein? C'est Thomas. Oh, ok. Ah, d'accord, il faut parler. Vas-y. Ava gana go wa bo ga vuke ta pate koti te wuro. Gana do wa se gara go boli te wuro te ga ba ga vuke. Gara butu na paki ate ga me gi te te ngangana. Ni go po go po ate be ya tu wuro ya. Te ma sa butu na paki va. Na go po go zo le ta pate ngangana. Ni go po ga po ga ate be ya. Te ma sa butu na paki va. Go zo le te te ba ngangana. Se ga ba ge bolo. C'est pas nous on a dit. Parce que tous les jours, ils nous fatiguent, ils nous fatiguent. En menant les bombes dans les cailloux là pour casser. Tous les jours, ils nous fatiguent. Il dit, on va quitter ici pour casser les cailloux. Quand on casse, ils gâtent nos objets ici. Donc, on veut les chasser ici. Chasser-les ici pour qu'on soit en paix. Si on a les malades comme ça ici, il fait les bombes là. Comment on peut envoyer nos malades maintenant pour les déplacer? Ils nous fatiguent tellement ici. On veut les chasser. Je m'appelle Keba Koivogi. On jaarama. Kono ko honno maakete ɗon? Ko Lamrana Diallo. Fiyo kaliye, o gayni men maapinde ɗo. Microbe ji ɗin sonjii men ga moƴƴa no fii o marché ɗo. Men faalaama jooni yo Dumbuya wallu men fii no o carrière ɗo arrêtire ɗo, parce que ɓeynguure nden ɗuuɗii dow ga. Hino carrière on, hino maakiti on, hino paykoy amen koy. Ɗun ɗoo gasidataa e carrière. Ko goonga wondema si ɓe fuɗɗike fettingol, ɓe innay yon iw ɗoo few? Ɓe innay ɗun few. Ɓe innay ɗun. Ɓe raɗoto men. Si fettinaama kadi, so yii gaz ko arata gaa ko a taway no hulɓini. Jooni gaynii men aaninde nii jooni. Yo wallu men fii Alla, o ara o heeda hakkunde amen. Hay ko lamɓe ɓen ari ndaa ñande, ɓe innuno yo Sinuwaajo on kulootir ɗoo, o jaɓaali kulootirgol. Jooni yo ɓe aru ɓe walla men. Men memminoto tun ɓe adda soori ɓe darna yeeso amen. Taa menen men maraa doole hannde kadi. Yo wallu men fii Alla e hooti Annabiijo mun on. Ɗun ɗoo iwana men ɗoo. Ko honno maakete ɗon? Min ko Lamarana Diallo. Wassalam. Yo ɓe ndaaro hakkunde distance carrière on e marché on, say ɗun ɗoo yaada. Cuuɗi amen ɗin fow gaynii feerude, ɗun ɗun kudima Alla e o carrière. Men gaynii ronkude fow. Cuuɗi amen ɗin fow gaynii feerude. Sabi Alla. Fii Alla e Nulaaɗo Muhammad. Walle. Fii Alla, ñande o ñande. Men ronki fof, yo ɓe wallu men non. Menen men yaadi intérêt o carrière fof. Intérêt carrière o fof men yaadi. Hinaa laawol, hinaa kuuran, hinaa ndiyam. Hinaa laawol.